Ira gukihaga na gugatuka no he muthenya umwe takariganirwo riria twatiganire kwari mweri 10 mweri wa gatatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu miaka muhituku twire nyuaga njohi mbia ndarati nigetha riganire hindi ni ndaremirwo reke waire eke sipecio agerio riganire akomisi mageria agerio riganire akomisi mageria wenda nota. Okay. Hello. Hii ni story ya venye unaweza cheza hiyo ngoma. Ngoma mpya by this our guy called Waithaka Wa Jane. RUO RWA ndathakira on the key, ndathakira on the couple fret number 2. Couple on the fret number 2. Yeah? On couple fret number 2, ndathakira key of G, ndathakira shape G, chord G, ngahũthĩra chord C na ngahũthĩra chord D. So if we are coming from G, tugathi C, tukarikia na D. So nyitĩte my G G tũnyitaga first second finger kanyita hau, third finger kanyita hau na first finger kanyita hau ũguo. Our C, first finger, second string, fourth string na fifth string. Our D ne third string, first string na the same shape. So ndĩratha kama G hau, G yakwa ndĩrathiĩ atĩrĩrĩ, so ndĩrathiĩ like string number 5 and string number 6 5 6 5 1 2 kana no thake string number 6 down 1 2 ona baada laka 5 4 6 5 then back, then to C. Then the C, the same thing. Bass about string number 5. Bass about string number 5. Bass string number 5. Then down. Then 1 2 3 1 2 3. So 2 so 2. 5 4 2 3 4 so 5 4 2 3 4 5 4 2 3 4. You go back, then D. So ni string number 4, string number 3 4 3 1 2, then back to C, the same thing. Sorry. That's how I'm going, the simple, yeah. Ino ni jamu simple. Ule kila kare baru. Okay. Then
ngĩũka kũingĩria rwĩmbo kũ introduce rwĩmbo rĩ kaũndũ ndahũthĩra ndĩreka atĩrĩrĩ five four on your pink naeka hii kidole hapa hivi on the second string yeah string number 5 the same thing on D, then string number 5 namalizia 2 times 1 2 1 2 1 2 then you open on D. Sorry. 1 second. Thank you. Sasa gitaa kama professional. Subscribe. Another point. Ukianza kuimba sasa unaenda hivi. Rudia mara mbili. Utoire gukihaga. Sorry. Utoire gukihaga. Na gugatuka no he muthenya umwe. Remka. Sorry. Kiba hapo. Utoire gukihaga. Na gugatuka no he muthenya umwe. Kana D. Muthenya umwe. Takariganirwo. Back to G. Uria twatiganire wari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu rudia tena mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku nduire nyuaga njohi mihandarati nigetha ũriganĩre ithe nĩwa hapo nĩndaremirwo na unaenda kwa D hivyo tunaenda lazima uvalie vile kodi zinaenda kulingana. Subscribe pamoja.